Owain siarad am eiliad. Helo, enw fi Owain. Rwy'n am oherwydd rwy'n alcoholic. Okay. Nawr, Rhys i siarad. Siamai. Rhys, hi Rhys. No, no. Okay. Croeso i Yn Chwarae. Heddiw ni'n mynd i fod yn chwarae Crash Bash ar y PS1 multiplayer gyda 4 chwaraewr. Slicio. Nice. Slick. Right. Rwy byth wedi chwarae hyn. So byth di yn... Na fi ne. So mae fe'n game. Mae fe'n game. Wel, os chi eisiau fath o wybodaeth, mae dyn ni'r thing. So, os maen nhw eisiau gweld beth... wedi chwarae Spyro. So, y pwynt yw, mae fe fel gemau bach lle chi gyd yn erbyn eich gilydd. Ydych chi'n gweld nawr. A mae fe'n probably un o'r gemau gorau multiplayer ar y PS1. Boom. Oh god. Beth di hwnna? Fel roll and rat. Right, great. Nawr ni just trio bob un. Dingle dial. So, beth ni'n mynd i wneud yw... Ie, dingle. So, ni gallu chwarae versus... Na, ni'n mynd i pawb yn pawb a wedyn ni'n gallu swapio'n hawdd. Right. Medium, yeah. So, 3 ennill y cwpan a wedyn swapio. Iawn. Right. Mae fel dwi'n mynd i top. Pick up and throw crates. Ffili Dafydd. Wel, fi yw Donkey Kong, felly. Yeah, so ti jyst yn taflu boxes at eich gilydd. Press to kick. Right. Cool. Mor syml â hynny. Fi jyst yn mynd i mash o'r botymau. Ie, dwi'n Wel, fi slicio. Right. TNT. Oh, gosh. Oh, jump our TNT. Get him. So rhaid ni dwi'n casglu gael e. O, be? Na, ti angen trio brifo. Oh, man. Oh, right. Ah! Na! Didn't kick off. Oh, A ti gallu neidio. Oh, monkey wedi marw. Ah! Monkeys Monkey! wedi marw. Monkey. Oh, na! Ti'n marw. Macho! Cael wympa. Yes! I like un account. Dyna ni. Oh, God. Okay, so Hwnna'n cyntaf agos. fi 3. Get him. Cic o'n e. Dwi'n rhaid gwneud y synau. Oh, god, wedi peek. Ah! Fi jyst yn neidio o'r bas. Oh, man, it just blow on. Dwi'n koalas. Ooh, flip shot. Did you just kick your person? Bydd hwnna'n good? Ie, wel dyna fe wedi wneud. Oh! Rwy'n dwi'n chwarae o'n blaen. Na. Flip. Okay. Be? Oh, nitro. Oh, be? Oh! The nitros are just Na, dwi'n eisiau byw. explode. Hi'n anladdu ar y Dwi'n fyna. eisiau byw. Wel, oedd yn da. O, wel. Te dy fi. Dwi'n eisiau byw. Gwneud pethau i wneud. Oh! Yes. What? Gwneud bod i Baris. Ti'n bod i gas newydd. Need pig arno fi. Oh, oh, na! Oh, na, mae fy health yn lawr. Baris, come on. Angen pig o'r rhain lawr. Maen nhw ddim yn rhoi tŵ llawer o health fi, ydyn nhw? Narrow weapons. Na. Da fe. Oh, na! Well done. No! Da iawn, Owain. Rwy'n fi'n anghofio rhywun. Great. Blow lan. Pwys ymlaen nawr. Ooh. Tacteg yn hwnnw. Dwi'n mynd i gang y lan. Yeah. Ie. Ah! Ti gallu cicio, actually. Ie. Mae'n tacticated, nice. So rhaid i ddod steam yn un.
Mae hwn yn fwy cunning ddo i cicio'r TNT wedyn. O, wel, yn neidio TNT mas. O, na. Mae'r ma'n chwarae. Dilyn. O, be? Yes! O, O! Am doctor. Mae'r afon. Monkey. Monkey, ond be? Hanner crocodile, hanner... Beth edrych helfes. Pa'n y dwi? Yes! Gorilla gyda. Come on. Donkey Kong, yfe? Na. Monkey Dong. Monkey Dong, yeah. Monkey Dong. Siarad YouTuber. Peidiwch a googlo Monkey Dong. Ellys pawb. Oh no! Eat my kick. Come on. Oh, he's just... Eat my kick. Eat my kick. Kick off to you. Tabli TNT. Oh, edrych ar o. Oh. Yes! Oh, man. Oh, no. Oh. Ie, trwbl. Gallwn cymryd. Oh, O, well done, Dwi'n Owain. meddwl sut ydw i gwneud hwnna? Rwy'n pigio'r TNT fan, ac just tablu fe ar y hun. Oh, heavens. Just kick your pawb. Navy blue. Oh. O, be? O. Ding, guys. Ding, guys. Dwi'n offer ffordd mae pobl strong yn dweud no, oedd mae'n mynd no. Pymsyn. Be am bobl... O'n i ddim yn biliol. Be am bobl zel yn newydd, de? Dwi ddim yn siarad i nhw. Dyma ni. Oh. Yes! Okay, swap now. Sorry, mae'n amlwg game for you, eh? Rwy'n cael un. Tried no save. Wel, Hey. just yn dibynnu ar y Cordyn. cordyn. So ie, fi'n credu falle bydd angen newid sef musical chairs. O, wel, t'mod. Change plaything. Pwy'n llwyd, e? Symud, de. Morgan. Yr un pwy sy'n wedi fawr fe. Point twys. Ie, mae'n bod yn ymarfer trwy dydd. Wel, na fo holl mentyndod wedi bod yn arwain at hwn. Dwi ddim wedi wario PlayStation ers 2001. Dot o'n i. So, dwi ddim gwybod yw'r control, so. Oce, bydd hyn yn donio. Mae'n Paula- weird bod ni'n neud hefyd choices. Paula Panic. So, Oh, yeah. Rwy'n cael un, right? Drop faffer. o, mae'n dyfu. Bisgedi. Right. Fi'n credu mae'r game bit yma nawr, lle chi angen trio bwrw pawb off fel y sglefrio ia thing, fel y rink yn y canol. So, charge into other. So, bach fel sumos, ond gyda Crash Bandicoot. Charge into the cannot. Falling, push and... Right, dyna ni, e. Felly, pasio'r pwysau lightning. O, ni. Dwi'n gwybod beth sy'n. Oh my gosh, ni ar... O, dyna'r gafel. Pwy yw fi? O, hwnna fi. O, 5-0. O, na. Ah, 1. Come on, monkey. Monkey! Hwnna'n weird. O, mae'n ar rhywbeth bach. Arth. Arth. Arthwen. O, nhw gyd ar Mae'r arth. koala na enfawr. Ydy'n syniad o bobl. Mae'n easy leg day. Just biceps. Pull the... Ond os yw'n skip O, na, na. O, what's this now? Beth yw? So mae'n Fi dau. wedi gweld Rocky 4. Yeah. Break you.
I will break you. Mae ddim yn dice. Dice. O, fi di bod yn credu bod ni'n yr un wrong. O'n i'n ennill. O'n i'n credu am y... O no! O'n i'n credu o'n i'n monkey am y 5 munud. O na. No weird. Okay. Pam yn gang o lan o'r person yna. Ti hwnna efe, Chris. Na, ti, Rhys. Mae dim fi di ennill. Dyna fi. Okay, no. Side step. Lot of teams. Oh, Don't even know what second sprays. No, shot like oh no. Oh, aros. Right, man. Mawr o fel... Yeah. Ie, magos. Beth yw hwnna? Pwys mawr. Aros. O, fi massive. Bye. It just says even, do you know what it is? You know, like Anthony Joshua was trying to run over. Oh. Beth. Right. Oh no. Yes! Oh, man. Talk about me now. Ond fi gallu just cuddio ti. Oi! Oi! Hey! Oh, fuck wrong. What? Torval and Dune, Yep. No. Get him. Oh, mae'n tense. Oh! Tie! Ni da'n ennill. Neu fe fel... Penalties. Oh, what? Rematch. What? Dwi'n dig! Do'n ni dau cael cwpan then. Stupid. Oh. I found my opponent just came shot. No. Let's go ahead and kill it. Yeah, no beth i'n... On the outsides. Yeah, said it hen. Mae'n edrych fel cam. Oh, ti'n massive nawr, rhywun. Dyna fi. Ydy. O na. Oh, foil. Mae yn fel... Mewn mosh pit ydy e, fel... So maen nhw redig mewn I gilydd. Mosh pit, slip knot. Oh, no. Oh, yes! Oh, no! Yeah. Right. Ond dim ond un sydd ar ôl dy ti efe, Chris, a ti di ennill, so... Ooh. Tension. We're just mynd I aros fan'na when, like, well, beth sy'n did rhaid ond pan dyn ni'n dweud rhaid. Beth yw'r Zappa thing na? Di yn rhoi ti pwerau Yeah, da? mae'n troi ti'n huge. O, dyna ni, then. Enlarge o ti na. Oof. Bro. Agos. Mae'n agos. Dyna ni fi eisiau bod yn huge. Na! Boy side. Oh. That's weird, dwi'n ti'n allan na. Ge, os mae hwnna'n cael, ti basically, tan bod ti'n pasio fe I person... O na, fi di pasio I ti nawr, so ti'n mynd I marw unless... I fi? Ti pasio I fi? O, pwy yw ti? Sut ti'n Yeah, pasio? sut ti pasio I rhaid? Jyst yn bwrw nhw. Yes! Yes, so... Final now. Ooh, die. Die! Die. Yeah, dyna. Die. Wait ti'n siarad Tsinig? Siarad Almaeneg, so... Ti'n gwybod mwy na iaith, da yw. Mae'n I gyd yn, technically, ni.
Bod y cws. Lle ma' hwnna? Stupid. Dwi'n O, mynd wel, pwy mynd i ennill? Os nhw'n cael ein tai, O, fi fynd Na! i sefyll. No way! Giant koala. Y thing yw nawr, hwn yw'r final achos Ie, mae ni iawn. 2 ar 2. No. Right, newn ni wneud pob round. Right, swap. Sorry, pawb. Right, ti'n mynd i mesol am nawr yn ble ni os mae pawb yn y Sean i fi. A joke, I funny. Good. Good. Okay. Pogo Pandemonium. No, man. Just doing that. Ogo. Dwi'n meddwl. Mae'n intense, ydy e? Ni just neud o gwmpas nawr, ni? Ar pogo. Ond na, fi'n credu nawn ni darllen be ma'n nhw'n dweud. Syniad da. Right, okay, so ti angen... Wel, os oedd rhywun yn chwarae fel Reit. kangaroo, bydd gan nhw Wyn. mantais yn. Okay. Right. 5 missiles. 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 Oh, whoa. Dyna fydd missiles. Speedy boots. Speedy boots. Ooh, right, okay. Speedy boots! Oh, Chris. Fi'n deall na. O, na, fi. Efo'r sgwad! Oh, sa'n siŵr i fod yn onest. Dwi'n mynd i wylio a just ffynd y mas fan Point space dy hwnna. Bob. Fe? Yeah, sure. Oh, right. Oh, yeah. Na problem. It's dim dyfu. Speedy boots! Speedy boots yn wych. I think pedwar. Sut ti ar 0? Fi Mae ddim yn... koalas methu chwarae ar pogo sticks. O, ti ar. Oh, yeah. Na fi. Speedy boots. Fi'n gwybod be fi'n neud nawr. Dal is there already. Hwna, 19. Wow. Boxes yn peth da. Yeah, na be fi eisiau. Fi eisiau boxes. Oh, dim mae bloody- rhywun gyda sgidiau cicio creid Dwi off. wedi bod yn gwasgu'r bottom yn hwyr. Na, dyna fe. Oh, mae missile. Yes. Beth oedd yn y biscuit? No. Nice. Cant. Un. Oedd e'n Un. nagos. Weched ar y ffordd i fod yn sut. Bounce. Tiger. Sut ti'n cael pwyntiau ta? Ti'n cael y crates yna. Brill. Bo'n awesome. O, ti ar 0. Ie, hwyrth pwy... Ydym crates a bwys ble rwy'n gael. Yeah. Na, dyna o fe. Person trist iawn sy'n siarad fel yna. O, mae'n y missiles am yna. A ti Mae nhw'n anodd i actually gael yn iawn nhw. Yeah, di. Dwi'n gwybod os nhw'n werth o. Speedy boots. Na, mae'n creu mae'r crafty yn fwy bethol. Ti dal ar... Oh, yw fi! Ti'n dweud yna, nes i gael ti gyda missile. Yeah, speedy boots. Mae rhaid gwasgu'r crate, so mae'n trosglwyddo i'w sgwr. Oh, right. Dwi'n cael ti pob Dyna tro. sut dwi wedi bod yn ennill, gan darllen yr eol. Be? Be ti'n neud? Toicwr! Be ti'n neud? Sorry? Mwyn hwnna'n slay. trosglwyddo i'w sgwariau i bwyntiau. Mae'n rhaid cael... Ie. Love Dyna pam rwy'n fi'n dweud. right. Beth yw'n boxes o bwys fi? Okay. Box. Ti dal ddim yn cael pwyntiau even though wyt ti'n cael bod. Speedy boots! Oh yeah! Nah, even efo speedy boots mae fel yn... Oh, mae'n un ola. Dwi just mor glyfar. Ti'n mynd i cael missile end up yn ôl nawr.
Cross. So dwi'n rhy hapus am hwnna. Ti'n mynd i gael mwy o'r sylwadau yna? Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Or George Takei. Oh. Ah! O, Speedy Boots. No. Sorry. No. Ah! No. O, 9 pwynt i I ddweud. just got a skill yma ar gyfer y gêm. Squad. Na! Ah! No. cymryd hwnna, man? No. 9. Yes. 9. Come Only on, played game. 9. Cynno. Cynno. Oh. Be ma? Ond moch Ah. No. Peidiwch cymryd fy sgwariau. O, na. Hwnna'n sneaker fe. Ti jyst i sneaker fe. Wedi snake yn bwy. Na! Na! Nhw 'di sneaker ti. Ai, ti'n gweld hwnna? Mae fi wedi ennill os rwy'n fi'n cael y cryd hwnna. Clues. Oh! Ti yn y lead am, like, deg eiliad o lad a wedyn rwy'n dod rhan. Oh! Dwi'n sim rhaid i fi symud. Ond fi fel oedd yna. So mynd i Fi change mor arena. agos. A wedyn ni swapio to. Fi mor agos. So dim ond Stephen i arall. Pobl o Chris. Byddai'n boffi'r fideo yma. Mae wedi bod yn ffordd yn Ie, dim ond. Mae'n rhaid chi gyd. Hwyl. Mae'n cwbl o bethau o'r rhan y crafty and stuff os ti'n eisiau. Wel, fi dim amser i gyrru, ond rhywbryd braidd i siarad gyda ti'n Ie. sport sy'n digwydd. Ond na i roi pethau at ei gilydd, so am bod e-bost at ei rhywbeth. Wel, fel chi gyd. Nes gyrru ti. Ta-ra. Testosterone yna, yna. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Macho Man Randy Savage. Oh no. Oh yeah! Pwy oedd ddim wedi... Chi... O, ne. Achos mae Rhys ddim, so, you know, o'n i'n ail, bob tro. Fi'n mynd symmetrical fan hyn. Na. Crash ball! Fi ddim yn gwybod. Yes. Yeah. Sy'n ni'n Beth da. Yeah, crash ball. Let's go. Unwaith ni wedi gwneud pob round, dyna ni wedyn. O, Timmy Fairies. Oh! Fairy odd parents. Fairy odd parents hwnna. Fairy odd parents. Oh, right. Uniau. So ni'n mynd i wneud references i Ah. pethau mae neb actually yn mynd i deall, achos dyn nhw ddim yma yn gallu gweld stickers ar y console. Yeah. So hwnna just... Mae yna sticker o Fairly Odd Parents a 2 talwyth teg Yeah. o'r Cosmo 90au. a Wanda. Na. Yeah. Yw e? Wel, 2000... Early noughties. 90au, ie. Yeah. I'r millennium. Yeah. Oce, dyna ni. A Ralph Wiggum. Horrible. A Millhouse. A Spider-Man. A Spider-Man. Mae'n neud Ships pose. high speed, pressing over the balls an extra kick. A mae fel... Right. Yn fel ice hockey ond ar boards o board. Fel hot. O, mae hwn yn game dda, actually. Oh, Pong, nice. ydy e? Pong. Hwna. King Bro, Pong. bro. Oh my god. Na! Yeah! O na. Asa. Dwi'n bod yn talu sy'n... O, na. O, Yr un cyntaf i golli. o, na! Yeah. Ah, save. Cyril Sneer! Cofio hwnna. Raccoons. Cyril Sneer. Na? Okay, just say. Pwy sy'n gwneud y references rhyfedd? Oh. Sorry. Sorry. Raccoons. Ti ddim yn cofio raccoons? Nice. Chris, ti'n cofio raccoons? Ie, Paid- dwi'n cofio. Yeah, come on. Raccoon be? Back of fi lan. Oh my gosh. Rhywbeth yw raccoon yn Almaeneg. Fash bear. Felly, awth sy'n golchi. Fash bear. O, na. Rhywbeth. O, flip, o'n yn defletio. Tobera! Be? O, bobr. O, ti'n mas. Hyrra da. Arriba. Ni'n siarad mewn tongues na. Hyrra. Hyderba! Caliba! O, na, boys. O. So yn y game hyn... O, hwnna snake. Hwnna snakey. Os
Os ti'n colli yn y game, mae'n lladd ti. Yeah. Just fel bywyd gwyn. Mae just fel tîm gogledd Corea. Oh, horrible reference. Os ti'n colli... Ti'n marw. Ie, fi wedi. Na, pa tîm o De America wnaethon nhw wneud hwnna i ddo? Oedd e'n Columbia, ie. Maen nhw jyst wedi lladd nhw, ie, achos oedd nhw wedi colli yn y World Cup game neu rhywbeth. Rwy'n like... Fi'n siŵr. Dim legal. Ie, nes i Ie, siŵr. Na. Dim legal. Nes i glywed hwnna am tîm o De America, No. Pale Droid, na seithi. No, a yn crasho. Na. Na, Raven o World Cup, a Raven, like, drug people, rhaid nhw'n Ie, beto. cartels. Oh. So, Ie. Raven... No, Pwy fydd un sy'n gwylio Narcos? Narcos. Mae'n wych. Escobar. Ie. O, nid y cyfres newydd. O, mae cyfres newydd yn awesome. Os Ie. y tîm Netflix. Neu Ie, pa ie, bynnag ie, ffordd ie. arall ti'n hoffi gwylio nhw. No, Ie, we... fi'n mynd i... O, na. Glywys i sôn am Heddiw. Mae'n wych, achos mae'r Cali cartel Ie. yw fel yr un newydd. Ie, So mae Escobar wedi marw. ie. Spoilers. A... Na, obviously, but... Obviously, but there's history. Ma' Oh, fe- everything. O, na. Oh, man. Ond Ond mae fe'n wych, mae'r actio'n Ie. wych. Ie, fi'n cofio... Dwi'n wedi gweld season 1, mae season 1 Oh, yn no. amazing. Ie. Ti'n gwybod beth sy'n dda hefyd? El Chapo. Mae hwnna'n wych. O, Mae'n wych. na, bro. Ond mae fe am yr un Mexico. Obviously, mae profiad dy fi. Skins yn da. Ond hwnna ddim yn really fel... Na, fi ddim wedi neud gyffuriad. Fi jyst wedi bod i Mexico cwbl o weithiau, dyna gyd. Disclaimer, na. Fi ddim unrhyw beth i neud gyda unrhyw cartel. Ti'n dod nôl gyda suitcase mwy trwm. Ti'n gael dy rai gael siop? Beth? Ie, pan byddai'n gael... Pam na? Ti'n mynd lawr lôn tywyll. Ie, beth? O na! Ie, Fel fel y ei. beth ti'n hoffi. Na, ni ddim yn neud hwnna. O. Oedd y dearbyn mawr heddi hefyd, yn dod. Yn Mexico. Oedd na? Ble? Sa'n siŵr yn union. Ie, mae fe'n gwlad masif. Fawr ie, fi'n gwybod. Ie, Rhywbeth fel Philip Jaja. Rhywbeth fel. Philip Jaja. Na. Philip Jaja, helpu i ni. Jaja Binks. Oh my god. Enw cywir El Chapo. Philip Jaja. Oh, come on, like, beth fi'n un? Fi'n hoffi pan mae ddim mor gyflym dod hwn. Mae'n neis. Fi'n hoffi game un. Oh, pam di pawb, like, just ito fel lan fan hyn? Yn yna gof, dwi'n bod yn blentyn yn Dy chwarae. personolaeth. Time block yn ni. Oh, diolch Owain. Oedd mae'n gan ti personolaeth mor magnetic. Ie, Oh. they're like... Fesel. Oh god. Ah, one now. Ie, Ie, magnets. Ma'n nhw'n gweithio. sut mae'n magnets? O na. Oh, wow, beth yw hwnna? Beth? Beth y beth? Press o button. Okay. Press o sgwar. Wah! I like, mae'n neud rhywbeth. Hack? Tegol iawn. It's not for dodgers. Dwi'n bron mynd ar ochr ar ochr. Oh, na. Ti'n cofio... Rhys yn mynd mewn i fi, a fi'n mynd fel... Oh, bro! Na, bro! Na! Os mae dodgers... Brew. Pwy yw brew? Bro. Man. Bro, pa'i dweud bro. Pa'i dweud bro. Bro. Ti ddim yn y gang. Broga. Ti ddim yn y... Broga! Sa broga! Broga. Broga. Kermit. Oh, na! Oh, Dyna beth ti'n cael am dweud bro. Fi di bod... Brawd! Brawd! Oh, Brawd. Sianel Gymraeg yw hon! Yo, brawd! Oh, right, Browds. Come on, Ti'n rhoi Browds. braw i fi. Brawds. Come on, Browds. Oh, Browd! Chios. Oh, dyn. Brodyr! O, beth? Sparta. Sparta yw hwn. Mae'n lot o... Ie, mae fel... Ie, mae'n greeting. You're right, man. Mae'n fel Cymraeg, yn so. Ti'n iawn dyn? Mae'n yn swndio ni. Ie, dyn. Ie. Oi! Dyn yn enw fo, so os ti'n like galw dyn... Yo, dyn... Dinin! Dinin! Crazy frog. Bro!
Dyn. O, bit o na, yna'n chat o na. Dweud Cheesy Frog yn distracto chi. Kryptonite pawb yw. Dweud pink. Ti'n gwybod beth yw'r Kryptonite? Mambo number 5. Fi'n caru Mambo number 5. Ond i arfer dawnsio i Mambo number 5 gyda partner. Nice. Monica... Beth yw Mambo? Beth yw Mambo? Ti'n cofio geiriau i Anamania? Mae hwnna'n jive, mae hwnna'n jive, can't jive. Beth yw Mambo? Na, fi'n eisiau dweud beth yw Mambo. Ond beth yw number 5. Apple loves Mambo. Oh na, come on, bro. Oh. Come on, bro, man. Woo! Why you gotta be like that, man? Pawb yn mynd i cael nawr. Sy'n dweud brawd. Ti'n iawn, bro. Ma! Oh, na'n agos. Hwn yn agos. Oh, mae'n cael saith A o'r heta! Unwaith heta. Chris. Cael pob yn dod amdano ti, bro. Right, 1-0 i Rhys. Oedd wrestlo yn Cymraeg? Wrth Thomas Sheridan yn y car. Mae wrestler- yn Cymraeg. Oedd. Ni angen UFC... O, oedd na. Yeah, Brett Johns. Yeah. A mae un arall hefyd, Marshman yw. Jack Marshman, wow. Ond ni angen WWF yn Gymraeg. Bydd hwnna'n ffyn, ie? Mae'r cerig yn dod lawr. Dion, cael y bwrdd! Y gareg! Steel chair. Wyt ti gallu orogli beth mae'r careg Yn coginio. yn coginio? O'n i siarad am... Bara brith. O'n i siarad am John Cena Cymraeg, ond Sean Kenner. O Cennar. O Cenarth. Sean o Genard. Sean Cenarth, probably. O'n ffiawr o'r gaws. Beth am carrig o'r Steve Austin. So os yw enw ti'n Sean o Cenarth, please roi comment achos bydd hwnna'n ffyn. Yeah, beth yw the finishing move? Sean. Caws Cenarth. Di suplex mewn Cymraeg. Suplex gyda Suplex. Efo, yeah. Mae wedi suplex o fo. Suplex. Nes i store o own. Oh, na, come on, ddim yn tyd nawr. Gormod o gofyn am geiriau. Golmod o cyffredin. Rama! Pwy dwi, geiriadur yr Academy. Mae dy fi doi yn sigma. O'n nhw'n dal y monitor. O'n nhw'n dal y monitor o fyny. So ddim yn cael... It's more bwrdd yn Y wobble. tref nhw'n Na. Y tref nhw'n Na. ymgymerwr. Na, y pwynt yw... Na, cael y monitor digon uchel so ti ddim gyda osgo gwael fel posture. Achos dyle fe bod ar llinell eich llygau. Ti'n gwybod na? Na, mwy ddim. As mae pobl yn naturiol a'r cyfiadau yn mynd fel hyn fel Mr Burns. Ond bwni beth yw'n Just ti o hwnna. Yn y llyfrgell. Oedd hi'n... Unwaith, yn llyfrgell cas newydd. Ok, dyna ni am heddiw. Unwaith. Ni wedi gorffen pob arena, ni'n mynd i gorffen efo yna. Ydy'n mynd i bod yn Welsh Brodyr. Go on, y stori cas newydd. Dwi'n poleg yn gwylio porn. Ok, fi'n credu mae'n i cael lefel yna. So, Sut ti dwi'n rhywun o'r diolch am rando. Beth oedd y rhan cyntaf wedyn? Dwi'n poleg Sut ti dwi'n rhywun Right. yn gwylio porn. Yeah. A nath o fe'n dweud, stop that. But you cannot see the screen! Ti'n swnio fe y dyn o Simpsons. Y Dr surgeon. Nick. No! Yeah, Dr Nick. Mae fe o pwy... HiEverybody.com. Hi everybody! Hi Dr Nick. Ok, dyma ni am wythnos yma. Crash Pash. Game gwych. Nice. Peidiwch am mynd i llafrgell. Newydd. Peidiwch mynd i cas newydd. You cannot see the screen. Diolch.